bĕ drei jing anak čư̆ čhiăng. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê nuê pôl mnuih ƀuôn sang Đêga. Khăp iêng dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam leh hlăm čar tač êngao. Anei jing asăp blŭ Rađê. Asăp blŭ Rađê anei jing mâo lu mta klei drei čiăng yăl dliê sa klei bi mđĭ ai kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Jih jang găp djuê nuê pôl mnuih Đêga drei tuôm thâo tuôm ƀuh leh, ñu mâo lu mta klei truh kơ djuê ana Đêga drei. Tal sa drei ƀuh drei hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam, klei đăo amâo mâo klei êngiê sĭt ôh. Jing dŏ anei drei tuôm thâo leh, drei tuôm ƀuh leh, drei tuôm hmư̆ leh. Djŏ mrâo anei hĭn ôh. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, msĕ si diñu mă krư̆ khua pô mtô drei, mnuih Đêga drei, Y Nguê Ƀuôn Dap, iêu wĕ Aê Dru, ti ƀuôn Êa Khĭt, xã Ea Bôk, phŭn dô wĕ huyện Krông Ana, anei hĭn huyện Cư Kuin. Dŏ anei ƀuôn kâo pô anăn, Y Nguê Ƀuôn Dap anăn. Khua pô mtô sang Aê Diê mnuih Đêga drei mtam. Ih hăm mniê hrah. Arăng iêu Aê Đa Nar. Ƀiădah jing phung knhăk knhâo thâo mĭn mtam yơh. Amâo djŏ drei duah mčeh ôh, thâo mĭn mtam yơh. Drei mâo klei đăo drei êngiê leh. Dơ̆ng mơ̆ng trước năm 75 leh, êlâo kơ năm 75 leh. Drei mâo klei êngiê. Drei mâo tổng hội riêng kơ mnuih ƀuôn sang, kơ mnuih Đêga drei, klei đăo drei. Snei yơh kơ jih jang phung mă bruă hlăm sang Aê Diê, diñu dưi bi lar klei mrâo mrang jăk tar ƀar ala dap kngư Đêga drei. Leh anăn hđeh dăm êra hriăm hră mơar. Ñu đĭ kơ lu, đĭ kơ lar mơh. Dưi hriăm truh đại học. Dưi hriăm hlăm Sài Gòn. Amâo djŏ kơ lĕ arăng mkăn ama kâo pô, ama kâo đại học hành chánh. Trước năm 75 2 năm, ñu hriăm ti Sài Gòn. Ƀiădah sau giải phóng anăn mă krư̆ 6 mlan. Leh mă krư̆ 6 mlan anăn kyuadah ñu lač ñu amâo mâo klei soh ôh, lah sinh viên đuč. Hriăm hră mơar ñu jing mnuih tal êlâo hĭn hriăm ti trường Đại học Tây Nguyên, ngành nông nghiệp. Snăn kâo yăl dliê. Amâo djŏ ƀiă ôh phung nai kai, phung knhăk knhâo, phung thâo mĭn mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Phung khua mua, phung mă bruă dơ̆ng mơ̆ng ênuk Prăng. Hŏng truh kơ ênuk Amêrik, ênuk Yuăn Dhŭng. Kiă kriê lu phung knhâo. Ƀiădah jih djiê luč, si ngă djiê luč, djiê hlăm bĭt hlăm dliê, đuĕ kơ roh, leh arăng mă lăn čar, arăng blah, hruê 30 mlan 4, thŭn 1975, đuĕ hlăm bĭt hlăm dliê hŏng djiê, ƀiădah đa arăng mă krư̆ hŏng djiê, đa sinh viên, phung sinh viên yơh lu. Đa đuĕ hlăm dliê hŏng djiê, đa krư̆ tơl amâo thâo lŏ bĭt hŏng truh ară anei hĭn. Jing drei ƀuh drei ênguôt snăk. Klei kâo yăl dliê anei wĕ, kâo čiăng bi mdih ai tiê klei mĭn mnuih ƀuôn sang, djuê ana Đêga drei. Brei drei hdơr wĭt kơ phung săn asei. Kyua khăp kơ klei êngiê, kyua khăp kơ klei kpă ênô. Amâo mâo khăp kơ klei roh gah. Snăn yơh klei kâo yăl dliê. Kâo yăl dliê anei kâo amâo mâo klei čiăng bi kdơ̆ng hŏng knŭk kna Việt Nam Hà Nội ôh. Kăn mâo klei bi rai lei mơh. Ƀiădah drei yăl dliê hŏng klei kpă, hŏng klei sĭt. Kyuadah amiêt awa drei, phung knhăk knhâo, phung thâo mĭn, ñu jing jih djiê jih luč, anăn jing drei ênguôt mơai. Leh anăn klei knŭk kna Yuăn klin ñu kiă kriê, ñu ktư̆ juă. Kăn mâo klei mdei lei mơh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975 hŏng truh kơ ară anei. Amâo mâo klei mdei ôh. Klei ñu krư̆ kđăl, klei ñu čăm biêng, klei ñu kăm ghă mnuih ƀuôn sang Đêga drei, đăo kơ Aê Diê, kkuh mpŭ kơ Aê Diê, ngă sang Aê Diê hjăn. Amâo mâo mdei ôh. Amâo mâo mdei ôh yơh, Hội Thánh Tư Gia độc lập. Hŏng truh kơ Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên. Pul sang Aê Diê Đêga, drei jing mnuih Đêga. Jing amâo mâo mdei ôh klei ñu ngă. Drei jing klei drei blŭ, klei drei hưn, klei drei mdah, klei drei bi mthâo, drei kăn mdei lei mơh. Amâo mâo soh ôh, msĕ dŏ dôk blŭ anei amâo mâo soh ôh. Kyuadah dŏ sĭt. Drei yăl dliê snei kơ phung ƀuôn adei, phung êkei mniê, mnuih ƀuôn sang Đêga drei ñu hmư̆. Ñu lŏ thâo săng, ñu lŏ thâo ƀuh. Ñu dlăng yơh djuê ana Đêga drei hdĭp ti krah ala dap kngư leh djuê ana arăng hdĭp hlăm čar tač êngao, msĕ čar Philippin, čar Singapore, Indo, Malai, Thái Lan, si ngă kơ čar hdĭp. Ƀuh yơh, arăng hdĭp amâo mâo kỳ thị chủng tộc, amâo mâo phân biệt đối xử ôh. Ƀiădah drei hdĭp hŏng knŭk kna anei, knŭk kna Yuăn klin wĕ. Diñu mâo klei kỳ thị chủng tộc, ñu phân biệt đối xử hŏng người bản địa drei. Dŏ anei. Klei kâo yăl dliê anei jing kâo čiăng yăl dliê snei yơh. Drei amâo mâo huĭ ôh, drei amâo mâo mdăp ôh. Kyuadah klei djŏ, klei sĭt. Ƀuh yơh. Snăn phung ƀuôn sang Đêga. Drei ênguôt snăk klei hdĭp drei. Lăn ala drei luč jih, ƀuôn sang drei rai jih, klei đăo drei rai jih. Knuih hdĭp aduôn aê Đêga drei, klei dhar kreh drei luč răm rai jih, anăn jing sa klei ênguôt. Klei ênguôt kơ grăp čô drei wĕ, amâo mâo knhal ôh, msĕ hŏng kâo pô anei. Kâo amâo mâo knhal ôh, ênguôt mơai. Tơdah kâo dlê kơ klei hdĭp kâo wĕ, jih jang mnuih ƀuôn sang Đêga drei ñu luh êa lah, ñu ênguôt. Ƀiădah kâo amâo čiăng dlê ôh. Kâo amâo dlê ôh, kâo dlê ƀai mkăn. Ƀiădah hŏng klei gĭr yơh. Kyua ƀuôn sang drei djuê ana drei. Kyua klei krŭ Đêga drei gĭr yơh. Sĭt nik kâo lač klei krŭ Đêga, msĕ hŏng asei mlei kâo pô anei kâo amâo mâo ba klei tŭ dưn kơ ƀuôn sang djuê ana ôh. Ƀiădah blŭt leh kâo jing mnuih Đêga, tăk êrah Đêga, ƀuôn sang Đêga. Msĕ si đru Yuăn lač góp sức, góp sức, đóng góp ai tiê pô kơ ƀuôn sang. Drei amâo mâo mdei ôh. Msĕ si drei nao ur krao thŭn 2001, 2004, 2008 nao. Drei góp sức leh anăn. Kơ ƀuôn sang hŏng djuê ana Đêga drei, nao, dŏ anăn wĕ amâo mâo huĭ ôh. Drei ƀuh. Snăn êlan kâo yăl dliê anei. Ară anei hĭn drei ƀuh ti krah ala dap kngư Đêga drei. Knŭk kna Yuăn dôk krư̆ kđăl ară anei hĭn. Giăm truh kơ 200 čô. Drei đuč lač giăm êtuh. Giăm truh kơ 200 čô, ƀiădah drei amâo dưi thâo chính xác ôh. Đa drei yap tơ, thâo êbeh 200 wĕ. Nao, thâo 200 čô wĕ. Thâo êbeh wĕ, drei ka thâo chính xác ôh jing. Msĕ si giăm anăn dŏ drei chẩn đoán đuč, khoảng đuč anăn. Nao, snăn. Digơ̆ hdĭp hlăm sang war wĕ ênguôt, lu mta klei truh. Amâo mâo êlưih ôh. Ƀiădah dŏ anei kâo tuôm găn leh, kâo tuôm ƀuh leh, kâo pô leh. Anăn jing drei ênguôt, drei pap. Pap snăk yơh. Jing kâo pap mơh, klei pap anăn, klei ênguôt anăn, tơl drei amâo thâo lŏ mblang. Kăn thâo lŏ yăl dliê leh mơh, jing msĕ si drei dlăng êa ksĭ lah. Tơdah drei nao anôk hô ñu điêt anei, nao êa ñu điêt msĕ êa Dak Lak drei nao, dlăng hang anei hang adih dah, ƀuh čư̆, ƀuh yơh, ƀuh kyâo mtâo čư̆ čiăng, nao êa điêt điêt đuč anăn. Tơdah drei nao anôk êa ksĭ wĕ ih dlăng amâo ƀuh knhal ôh jing. Tơdah drei tuôm nao hang êa ksĭ drei dlăng amâo ƀuh knhal ôh. Ƀiâo anei jing. Klei ênguôt drei ăt msĕ snăn mơh jing. Digơ̆ dôk sang war, arăng čăm, arăng kpĭ, arăng ngă jhat, arăng krư̆, arăng kđăl. Kbưi mơ̆ng ƀô̆ anak, găp djuê ƀuôn sang lăn čar jing drei ênguôt yơh. Digơ̆ săn asei kơ djuê ana drei. Amâo djŏ mrâo anei hĭn ôh, dơ̆ng mơ̆ng đưm, dơ̆ng mơ̆ng ênuk aê khua drei păn kŏ Y-Bham Êñuôl. Jing drei ênguôt anăn jing tui duah nanao yơh. Klei ƀuôn sang Đêga drei tui duah jing amâo mâo mdei ôh jing. Amâo mâo klei bi kdơ̆ng, amâo mâo klei anei dih ôh jing. Klei drei tui duah, klei drei čiăng amâo mâo soh ôh. Drei duah drei čiăng amâo mâo soh ôh, drei jing mnuih pô lăn, pô lăn pô čar. Drei dưi duah, drei dưi čiăng. Knŭk kna ñu kiă kriê amâo mâo jăk, amâo mâo siam, amâo mâo kpă, amâo mâo ênuah, amâo mâo klei hdĭp mtam đơr, drei mâo klei dưi, drei kgŭ hŏng klei ur krao, msĕ thŭn 2001, 2004. Drei hưn mdah hŏng knŭk kna klei drei čiăng, bi wĭt lăn ala êa djuh pưk hma aduôn aê mnuih Đêga drei, leh anăn klei êngiê kơ klei đăo. Ƀuh yơh. Ƀiădah ñu amâo mâo mkra, ƀiădah ñu yua klei jhŏng ktang ñu, ñu krư̆, ñu kđăl, ñu čăm, ñu biêng. Nao, jih jang klei anei quốc tế ñu thâo. Quốc tế ñu ƀuh. Quốc tế ñu thâo, quốc tế ñu ƀuh. Nao, snăn jih jang klei anei. Snăn msĕ mơh kâo bi mni mơh kơ jih jang găp djuê nuê pul mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Klei anei, msĕ si drei lač drei bi mni, si ngă drei bi mni, jing drei bi mni yơh. Yua digơ̆ săn asei, yua mâo anăn digơ̆ ti quốc tế, ti Liên Hợp Quốc. Nah, msĕ si drei lač wĕ, khua pô mtô drei Y Azik anăn nah. Gơ̆ săn asei yua klei đăo anăn, klei mrâo mrang jăk anăn, krư̆ gơ̆ 12 thŭn. Anăn ñu ti quốc tế, ti Liên Hợp Quốc. Mâo leh, Pum Ƀuôn Yă. Pô mtô Pum Ƀuôn Yă 14 thŭn. Nah, anăn ñu ti quốc tế, ti Liên Hợp Quốc mâo leh. Nah, leh anei êdei kơ anei lŏ krư̆ mơh. Y Krêč Ƀuôn Yă 13 thŭn. Nay Blang 4 thŭn mkrah. Nah, hlăm klei đăo. Mâo jih. Dŏ anăn jing sa klei mơak kơ drei, kơ grăp čô drei. Kyuadah arăng thâo arăng ƀuh. Leh anăn klei drei ur thŭn 2001, 2004 quốc tế ñu thâo, ƀu djŏ amâo thâo arăng ƀuh. Ƀiădah knŭk kna Yuăn anei ñu amâo mâo mkra ôh jing. Ñu amâo mâo bi leh ôh plah wah drei hŏng diñu. Ka leh ôh. Msĕ si đê drei čiăng lač wĕ, kđi ñu ka sir ôh jing. Ñu dôk mâo msĕ knhal. Knhal arăng duê. Jing ñu dôk mâo jing. Snăn. Snăn klei kâo yăl dliê anei. Klei yăl dliê anei wĕ jing kâo yăl dliê anei klei anei klei klă mngač. Čiăng kơ jih jang grăp găp djuê ƀuôn sang mnuih Đêga drei ƀuh. Leh thâo săng êlam klă mngač. Klei drei yăl dliê. Drei dliê anei wĕ amâo mâo djŏ klei bi kdơ̆ng hŏng knŭk kna ôh. Amâo djŏ klei bi rai ôh, klei yăl dliê Yuăn lač kể chuyện. Drei yăl dliê dơ̆ng mơ̆ng klei leh êgao dŏ quá khứ, hŏng truh kơ hiện tại. Msĕ hiện tại anei ñu krư̆ phung drei lah, dơ̆ng mơ̆ng quá khứ dih leh djiê. Nah, ai khua păn kŏ Bhăm Êñuôl djiê săn asei leh, kơ lăn čar kơ ƀuôn sang kơ djuê ana, ƀiă. Khua pô mtô mnuih ƀuôn sang Đêga drei săn asei leh, ngui ƀuôn dap, ih hăm liê hrah. Nah, drei yăl dliê anăn. Leh anăn mrâo ƀiă mơh. Ñu pia quá khứ mơh, quá khứ gần đây nhất anei msĕ si Y Ngŭñ Knul, nah, ayŏng khua. Djiê leh mơh. Yua bruă ƀuôn sang djuê ana drei. Ƀu lŏ hiện tại anei hin. Hiện tại anei hin dua, giăm 200 čô klei mnuih dôk sang war. Nah, săn asei yua klei đăo, yua lăn ala, yua pưk hma. Nah, snăn. Dŏ anei drei yăl dliê amâo mâo soh ƀuôn sang. Msĕ si knŭk kna Amêrik, leh anăn ƀŭt ala čar. Iêu mthưr knŭk kna Việt Nam Hà Nội, brei pŏk phưi dua čô mnă Đêga drei hlăm klei đăo. Y Azik, Y Pum Ƀuôn Yă, ƀuh yơh. Ƀiădah dŏ anei wĕ knŭk kna Việt Nam ñu pŏk hĕ, phưi hĕ. Đó là bruă ñu, ƀiădah quốc tế Liên Hợp Quốc, arăng iêu mthưr leh brei ñu pŏk. Wăt leh ñu pŏk, pŏk hĕ pŏk bruă ñu. Drei phung mă bruă, mă bruă hlăm klei găl anak mnuih, msĕ si pul Montagnard Center for Justice anei mă bruă găl kơ anak mnuih. Drei ăt dưi hưn mdah, drei ăt dưi hưn mthâo. Ƀuh yơh. Hŏng ƀŭt ala čar. Klei kơ knŭk kna anei ñu kiă kriê, amâo mâo klei hdĭp, amâo mâo klei mtăp mđơr, amâo mâo ñu phưi ôh. Dŏ phung mnă klei đăo, drei ăt hưn mdah, amâo mâo mdei ôh. Msĕ si drei čih báo cáo, drei mơĭt kơ Liên Hợp Quốc, kơ quốc tế, drei ăt čih, drei hưn mdah, drei amâo mâo mdei ôh. Yua bruă ƀuôn sang drei, bruă djuê ana drei. Si drei thâo mdei. Snăn dŏ anei msĕ mơh kâo ăt kâo bi mni nanao yơh, kơ jih jang găp djuê ƀuôn sang Đêga drei. Leh anăn phung amiêt awa khua mduôn dôk hlăm čar tač êngao. Hlăm čar Amêrik dih, ti anôk ka găl ka djŏ kâo jih jang ti pap brei klei kâo blŭ anei. Kâo blŭ anei amâo mâo mnuih brei blŭ, amâo mâo mnuih mưn, ƀiădah kâo blŭ anei kyua klei kâo khăp kơ ƀuôn sang, kơ djuê ana kâo, kơ lăn čar kâo, kâo blŭ, kâo hưn, kâo mdah. Snăn. Snăn yơh klei kâo blŭ anei. Snăn. Ƀiădah kâo ăt mâo mơh klei kâo čang hmăng kơ jih jang djuê ana Đêga drei, msĕ si drei lač wĕ drei ênguôt yơh. Klei ênguôt hlei mâo ênguôt ƀuh yơh, ih kbưi mơ̆ng lăn čar, ih kbưi mơ̆ng ƀuôn sang, ih ênguôt đei gơ̆. Ih klah kbưi mơ̆ng găp djuê nuê pul mnuih ƀuôn sang Đêga drei, drei ênguôt yơh. Tăk êrah drei ƀuôn sang drei lăn čar drei sĭt drei mâo ênguôt, drei ênguôt. Yơh. Msĕ kâo ênguôt yơh. Kâo čiăng lŏ tơdah knŭk kna anei ñu mâo klei bi mlih, ñu mâo klei pap, ñu mâo klei uêñ, ñu mâo klei tŭ ư kơ klei găl jing mnuih. Kâo wĕ kâo čiăng wĭt ti ala dap kngư dih đru ƀuôn sang, djuê ana Đêga drei. Dŏ anăn yơh kâo ti kâo dôk čiăng. Ƀiădah kâo klei mĭn kâo pô đuč anăn. Ƀiădah knŭk kna klin anei, knŭk kna klin ngăn anei, ñu amâo mâo bi mlih ôh, ñu khăng. Msĕ si boh tâo lah, ñu khăng. Khăng dih dih yơh, msĕ si boh tâo lăng anei yơh. Tơdah ih djă ih ngă mah anei, ka ngăn ih pô, ƀiădah ih dưm anăn dlông ih mă mŭt ih biêng ñu mčah, ƀiădah hêñ drei khăng. Ăt mâo mơh dŏ arăng ngă, ƀiădah hêñ drei khăng. Snăn klei kâo yăl dliê anei kâo bi mni lač jăk kơ jih jang mnuih ƀuôn sang Đêga drei kâo mjưh klei yăl dliê tăp anei, ti anôk ka găl ka jŏng kâo kơ jih jang pap brei. Ƀiădah nik nak ñu kâo čiăng mơh kơ jih jang mnuih ƀuôn sang Đêga drei hdơr wah lač kơ phung ayŏng amai adei drei dôk ti krah sang war mnă, yua bruă lăn ala drei, yua bruă ƀuôn sang drei, yua bruă klei đăo drei, drei hdơr wah lač kơ diñu đăm wơr bĭt ôh. Wăt mô̆ anak diñu, leh wăt ƀuôn sang drei, djuê ana drei dôk jưh đăp ti ala čar Thái Lan anei, ăt msĕ mơh drei hdơr wah lač čiăng kơ djuê ana Đêga drei bi tlaih mơ̆ng anôk dleh dlan, mơ̆ng anôk knap mñai anei, ti nao čar tal tlâo jing sa klei mơak, yuôm bhăn, ti Mi. Snăn kâo ăt kâo bi mni lač jăk kơ jih jang kâo mjưh klei anei, mnuih ƀuôn sang. Mnuih ƀuôn sang čŏk.